tak Chubai lagi tak. Ang sugo na buya, sugo na buya. Je sini cuma sugo dekha hai sih. Aku Kuno ekta jaga pun sug jatuh ta. aku nak tambah jatuh Abelan hambai media person no tam ni bagai hingke sengkini lai thangjak ek mas ek wan ni sai sekang sini o Simna blog by Kwchajak o Simtomakari Purbotomakari ni andaro tam parang Ramhorishodar parani Bukhuk Arcwna Debbarma bo Bangalore ni hospitalize sangjak abono rok sawino kwbangma borok no Chubamani bisingtungya tabuk motamuti bini sori hamkhanani ang khaklai tongmani dagbi no phai khana paikya motamuti puile furni simi je condition mohai na mohai aba haikeno tini ni sarigo boni nokni borok thangnai bono mrgui tongnya ni bagai amono kisa malaye haika sini bukhani je musungsak sini Simna blog YTF ni ngai sungbrok no sini bukhani hamjangma kisa chubaka aba haikeno lukurok no koinai no rok chubadi tamkhai tiprasad do phani bisingo phorokchamo haike klai tongkhangke o nini buthui haika nini o tiprasani thuino sungno chininani dorkar awni bagai ang lukurok no koinai no rok no chubadi te chubamani bisingte bono nogo tubnani bagai boni nokni borok belai no musungjagui tongo te bahai tubi mana ne bagai jotono no saitogui tubi mana ne ang khaklayo amra jotono saitok tungnoi ani ko gasukno hambai जों तो खोनाका नि बसाज बेंगलोर हामे क्लाइजाक नों आबो बुफुरन जिमी हामे रखलाय केना ani pusat Bangalore kam khina thamani prai ek mas doriya tabu hospital age tabu kono hamle tunan bagai belai serious abo ang joto hasteni tabu koi bukhuk kurono sajjo ba kichen micha chuba sumanan bagai ani koi muta साल बोसोर रंबै बो हॉस्पिटल क्लाइ दं prai ek mas nongkha ek mas tiri din nongkha इंगे बाहाय के सलिलाय दं आ जागो रां पुसा रकाब हाय कुन केस के rang puja to je ani agi pi ko nok ni musu misip to mani phali pe ka taung ngai rang puja kri pono tu dikhe batuiman abno rukolong no kobok tai ko chini buba garano bo kicha ko chuba chu manan bagi रां पुसा तुनानि बागै ताइ बोसोर रां रं नांनो abo to rang puja puchu ko nang abo to aro ton khai to rang puja to pas pai ka rang puja to pia ko kus kri ka abo puchu ko nang abo to tak semia ko tabu ka jina kon ti puja rang puja kring dong ata इंगे तिनरो सिमना YTF नि फाये सुबा फाइमिनि बुमा हायमा दं जाका chini Simna YTF ni phai chuman ani belai khai khaka hamna ma tong kha oba hai ki chuba man bagi ta इंगे अमो सिंबाय तो आसे तो तुनानि तो तुइमाया इंगे ना हास्तिनि लुगो रंगो ताम को जना मुसुम abono rang chanamu to hasteni golongna takok tai buk sanot kicha hanio chajugno thamdi tunan bagi kicha chuba chu khai ba belai ka ham ni khakai ta नि मो ani mung sil le purma पारा rang hori sa ta para